Wǎ mɔ nǔ jɛ wú xɔ́ntɔn, ételé xɔ́ntɔn súnnu, nyɔ̌nu, kénu, hunnu, ajánu cánu. Mǐ ko lɛ́ wá fí dɔn aklɛ́n lɛ́ɛ, mǐ ɖo bɔ̌lu kpligidi ɖé fí e mǐ ɖe din é ɔ́, mɛ e ɖo bɔ̌lu ná xo wɛ ko tunwun ǎ. Yovo lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɔ mɛ e ɖo akpá nukɔntɔn xwé akpá wegɔ́ ɔ́, kó yǒ Flansé tɛ́n ɖě kún ná wá ó. Nɛ̌ wɛ mǎ ka ɖe ɖo mǎgbó mɛ? Dussier ɔ́, wěma lɛ́ɛ ko tɔ́n ǎ. Nǎ ɖě akɔ nɔ sún ɖɔ gbe din é ɔ́, bɔ̌lu ɔ́ din ɔ́, é wɛ mɛ dɔn aklɛ́n e ná sɔ́ éɖée lɛ́ɛ wú jɛ wú bú nǔ e ɖo yi ba é ko mɔ ǎ. Mɛ e ɖo fí lɛ́ɛ yě ba yě mɔ é ná ɖɔ agbalɔ́n championnat ɖo yi wɛ. Lokosa mǐ mɔ nǔɖé bɔ é xo bɔ̌lu ká bɔ é xo mɛ bó gblé wú mɛ yɔ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nyɔ́ ǎ bɔ mǐ ná ɖɔ bɔ bɔ̌lu énɛ́ ɖokpó ɔ́ dó lɛ́ɛ mǐ ná nɔ má ɖó nyaví ɖé mi sɔ́ xlɛ́ mi. È nɔ ylɔ́ ɖɔ Mario Kpɔngán, yɛ ɔ́ Jacques sín bɔ̌lu xo gbɛ́ta wɛ. Nǔ e nyaví énɛ́ ká bɔ̌lu ɔ́ gbɔn yɔ, Carlos Aɖukonu ná wá ɖó xǎ nú mì gan mɛ kpó jɛ́n wɛ nyí ɔ́, mǐ ná yi yovógbé jí. Idrissa. Mɛ ná xo kɔ ná yi goxo nú. Nɛ̌ a ɖe gbɔn? Ɖo ganjí. Mɔ ɖɔ awu towe ɔ́, azǎn kwɛ́ ɖó kpɛɖé. Xó nɛ́ dó bó ɖidó. Oo, da. Gběgán. Eo, awu ɔ́, è vo bó ko nú we. Nɛ̌ ka bló gbɔn ná nɔ mi mɛ ǎ é? Eo, nǎ dó kpɛ́ nú Mawu. É fɔ́n mǐ bɔ mǐ kpó ɖo afɔ tɛn. É nyɔ́ kpɔ́n bǐ mɛ. Bí blɛ blɛ. Ayi, ayi, nyi wá wá mɔ̌ wá nɛ́. Oo, mi ná zé alɔ nú Dynamo Dahomey sín gǎn lɛ́ɛ. Yě ká ɖ'é wú mɛ. Yě ɖo azɔ̌ yětɔn wa wɛ. Ée nǔgbó wɛ. Dó gbe nú mɛ lɛ́ɛ wá kplɔ́n wá sí mɛ. Bó dó gbe nú mɛ axó Hugues Huntɔnjí. Gugu. Gugu. Bó dó gbe nú Abuzunɔ. Abuzunɔ Mohamed. Mi ná wɔn Philippe Awi kpódó Grégoire kpó a? Oo, nyɛ ná dó gbe mɛ, ná dó gbe nú Zanklan. Kabi? Ná dó gbe nú Kpaki. Ná dó gbe nú. Mi yɔ yě bǐ ba fí mɛ. Bí yě ná wá. Ganjí, ganjí, ganjí. Mi ka wɔn Ibrahim Da Silva mɛ. Yeke. Mɛ xatɔ. Mɛ ɔ́ nɔ dó gbe nú mɛ coach. Yeke e ka ti gɔn nu makɛt mɛ mi a mɛ. Ná dó gbe nú mɛ ɖé o, directeur wɛ. Bɔ un tunwun ɖɔ é nɔ kpɔ́n mì ɖ'ayǐ ǎ, o directeur CG Entente tɔn. Un ɖo xwí bɛ ɖɔ a, un nɔ ɖótó we ɖo. É nɔ ɖótó a ka nɔ kpɔ́n we. Nɔ kpɔ́n we ɖo ETL jí. Xó ná ɖɔ mǐ ɖe gbé ɔ́, é sukpɔ́ ɖésú. Mɛ ná xo nɛ sɔ dɔn atɔn lɛ́ɛ yě ɖo bɔ̌lu ná xo xá Nigeria wɛ. Bɔ fí e mǐ ɖe din tún tún tún, mǐ sɔ́ nǔ ka ɖó sɔ. Mǐ yi bɔ̌lu xotɛn Hloplɛ, mǐ mɔ papa ɖé. Gbɛtɔ́ mǐ ná dó gbe nú we lɔ. Papa mǐ kan xó byɔ́ papa, é ɖɔ xó ɖó bɔ̌lu ná xo wɛ ɖě é ɔ́. Mǐ yi gǔdo tɔn bló bó kpɔ́n yě ɔ́ bó lɛ́ kɔ wá fí. Sɛ́sɛ́ sín wǐwá ɔ́, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn wɛ? Ɖó Sɛ́sɛ́ nyɔ́ ɖo é ɖó club ǎ, é ɖó équipe ǎ bó ka ná xo bɔ̌lu ǎ. Ɖěe yě nɔ ɖɔ gbɔn ɖɔ jí mɛ ɖé, a ma ɖó avǔn wɛ nyi wɛ ǎ ɔ́, a mɔ gbɔ̌ a kplá hɛn wɛ hǔn, parce que Sɛ́sɛ́ nyɔ́ sɔ́ sin ɖo é ɖó club ǎ bó ná xo kúnú é sin é ɖó é nyɔ́ ǎ, mɛ nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn? É wɛ. Mɛ ɖě lɛ́ɛ ɖě ma wá ɖě ma jǎwe mi ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, to mǐtɔn ɖě cí nɛ́ hǔn, ɖě Aflíka ɔ́ cí nɛ́ hǔn, ma nyí FIFA wɛ ɖo mǐ coloniser wɛ a? FIFA, to pays Angleterre sín joueur ná yě ná wá, Allemagne ná wá, Espagne ná wá, bɔ tɛ́ France kɛ́ ná gbɛ́ jí mɛ ɖé. Mǐ kún ná mɔ joueur mǐtɔn lɛ́ɛ zán ó. Nǔtɛ́ wú wɛ? Alɔ ɖě Africain sín gǎn lɛ́ɛ ko yí nú yě ɔ́, é wɛ zɔ́n yě ɖo táfú Africain lɛ́ɛ hǔn. Sinon Europe, yě yi Europe hǔn, mɛ e ɖo Allemagne yi, mɛ ɖě ɖo Espagne ɔ́, é yi France hǔn, mɛ e ɖo France ɔ́, é yi Espagne hǔn, bɔ yě yi Allemagne bo yi Italie lɛ́ɛ hǔn. Bɔ nǔtɛ́ wú wɛ yě ma ná wá to yětɔn mɛ wá xo bɔ̌lu to yětɔn ǎ? Xɛsi ɖ'é mɛ. Aklúnɔ mǐ ná vɛ mɛ, xɛsi ɖ'é mɛ. É kpa mì mɔ̌ ǎ, xɛsi ɖ'é mɛ. Mǐ to ɖě ná bló gbɔn ǎ. Có yě ka yi ɖɔ jí mɛ ɖé yě kpo ɖo négociation bló wɛ. Peut-être équipe yě sin wá. Yě wá ka nyí joueur sɔgbe ɔ́, Sɛ́sɛ́ ɔ́ sixú xo bɔ̌lu ǎ. Ɖo équipe nɛ́ mɛ é nyɔ́ ǎ. Ó xo tɔn wá yi, ó nyí mɛxó, amɔ̌ actuellement din ɔ́ sɔ́ sixú xo ǎ. Kpódó joueur ɖé lɛ́ɛ kpó a? Ah, é ná vɛ́ wǔ mɛ. Parce que Nigeria tɔn din ɔ́, ɖě mɛ kpé mǐ ɖe din ɔ́, Nigeria sín joueur ɖo Angleterre, bó ná wá. Ɖě é ná wá. Bɔ mǐtɔn ɖě ɖo France ɔ́ nɛ́, bɔ France ka gbɛ́ jí mɛ joueur équipe mǐtɔn ka yi ó, nɛ̌ mǐ si é ti kpa mǐ ǎ. Mǐ ná xo bɔ̌lu kpowun wɛ, mǐ ná dó gǎn, mǐ ná dó gǎn ɖě bǐ mɛ sin. É ɖó espoir ǎ. Énɛ́, Idrissa. Mǐ ná xo kpɛɖé goxo nú. Lě nǔkɔ́xó ɔ́ ka nyí gbɔn dɔn aklɛ́ ɖó é ɖɔ Ligue 1 ɔ́ ɖɔ mɛ ɖo akpá nukɔntɔn wɛ ɔ́ ɖě kún ná wá ó. Bɔ fí e mǐ ɖe din mɛ ce lɛ́ɛ mi, Sɛ́sɛ́ nyɔ́ o, Sɛ́sɛ́ nyɔ́ o, Mounié ɖíe, Jodel Dossou, Saturnin Allagbé, Gattuso mǐtɔn, yě mɛ e nyí bɔ̌luxotɔ́ mǐtɔn téwúngbéjú yǒ Flansé gbɛn din ɔ́. Fí e mǐ ɖe din é ɖɔ ɖě kún jǎwe xó. Bɔ ɖěe nǔ lɛ́ɛ nyí gbɔn mǐ ná tínmɛ nú mɛ nɔ kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ. Azǐnkan e kpacɛ nú bɔ̌lu xixo ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ, FIFA, é wɛ ɖe wěma tɔn, bó ɖɔ azɔn hwenu wɛ mǐ ɖe ɖo sun wegɔ́ e mǐ dó gǔdo wá yi din ɔ́, ɖo azǎn tɔn 15 gbe, bó ɖɔ mǐ ɖe wěma tɔn nú azɔnkwín Covid ɔ́, bɔ̌luxotɔ́ ɖěbǔ e ná gosín yovógbéjí, yovó ɖɔ Europe, bó ná yi to tɔn mɛ. Ényí ɖɔ é lɛ́ kɔ bó wá fí e nɔ xo bɔ̌lu ɖe ɔ́, é ná nɔ nǔsúdó nú azǎn 7. Ényí ɖɔ sɛ́n e ɖo to ɔ́ mɛ ɖɔ mɔ̌ hǔn, gbɛ̌ta ɔ́ ɖó acɛ bó ná jó bɔ̌luxotɔ́ tɔn dó bɔ é ná yi to tɔn mɛ ǎ. FIFA wɛ ná acɛ gbɛ̌ta lɛ́ɛ, bó ɖɔ ényí ɖɔ nǔxwedó ɔ́ é hú azǎn 7 ɔ́, yě ɖó acɛ ló yě wɛ nɔ sú susu afɔkwɛ́ nú bɔ̌luxotɔ́ mɛwiwi tɔn lɛ́ɛ. C'est ça. Bɔ ée ní ɖɔ yě xo bɔ̌lu ɖo to yětɔn mɛ bó lɛ́ lɛ́ kɔ wá ɔ́, bɔ̌lu ná jɛ fínɛ́ tlóló ɖo weekend ɔ́ mɛ ɔ́, yě sixú xo ǎ. Bɔ ényí mɔ̌ ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná jɛ do nú bɔ̌luxogbɛ́ta lɛ́ɛ. Ényí ɖɔ a zé Clermont din ɔ́, Clermont ɖo bɔ̌lu xo wɛ bó ná wá akpáxwé nukɔntɔn ɔ́ ɖo yovótomɛ, Ligue 1, bó ka ɖó Jodel Dossou, bó ɖó Bayo, é dó but ɔ́, é dó 18. Jodel Dossou é dó 10, bó ɖó Allevinah, bó nyí Gabonais. É ɖɔ é ná xo wɛ é nyí ɔ́, bɔ é ɖɔ yě lɛ́ kɔ wá ɔ́, yě mɛ atɔn e ɖo nukɔn lɛ́ɛ ɖěbǔ ná xo ǎ. C'est ça. Bɔ yě mɔ ɖɔ mí gbɔ cí yě jí, bónú mɛwito lɛ́ɛ ɔ́, yě xo gbɔn ɖě ɔ́ nú yě ɔ́, é jɛ́n nɛ́. Bɔ nɔ ko ɖɔ ɖo fí ɖɔ mɛwito mɛ mǐ kpo ɖo mɛkannu, Kabi. Mǐ kpo ɖo gúdo. Ló nǔ nyí mɔ̌ din ɔ́, mǐ ɖésúnɔ wɛ zɔ́n. Hwenu e gǎn mǐtɔn lɛ́ɛ ná cí te ɖó xó ɔ́ wú, bó ná ɖɔ bɔ̌lu mǐ ya xo ɔ́, é ko ɖó azǎn ná sín, é bǐ ka ɖo ajɔ̌ jlá wɛ bó ná ɖu gǎn. Carlos, kpó élɔ́ kpó din ɔ́, mǐ ɖo sise ɖɔ ɖě wá gbɔn Sessègnon ná wá mɛ. Sessègnon sín xó ɔ́ din, é alɔ kan wá jí. Sessègnon xó ɔ́ mǐ ná wá jí. Xó a kanbyɔ́ wɛ ɖɔ étɛ́? Sɛ́n e ɖe tɔn é ɔ́, é cí ɖɔ jí lě e nɔ atɛ nǔɖɔtɔ́ dó nu é ɖɔhun. Mɔ̌ wɛ cí. Lě e gbɛ̌gán ka ko ɖɔ gbɔn din é ɔ́, mǐ mɛ mɛwi lɛ́ɛ ɔ́, kpódó gǎn e kpacɛ nú bɔ̌lu xo ɖo mɛwi to ɔ́ mɛ é bǐ xwíí ɔ́, yě kpo ɖo mɛ lɔ mɛ. Káflán mɛ lɔ mɛ clément nú yě. Alɔ dó é ɔ́ mɔ̌ wɛ zɔ́n bɔ é nyí mɛ lɔ mɛ clément é ma tínmɛ nú we. Kpɔ́n dɔ̌n nyɔ́ wɛ a kpɔ́n. Hwenu e Gianni Infantino wá to mɛ fí bó wá sa ɖi gbé, bó xo bɔ̌lu, bó wá jlá jɔ̌ nú Patrice Motsepe ɔ́, bó yi to tɔn mɛ, é xwe nǔɖé ɖo dɔ̌n a? É ɖɔ éyɛ́ ka jɛ Covid ɔ́ kpɔ́n to mɛ fí ǎ é? Bí bɔ é ɖɔ. A mɔ nǔ e ɖɔ é ɖe a? Énɛ́ e kpa din bɔ è sɔ́ wá nú mǐ é xwíɖí, bó ná tɔ́n nukún mɛ, é cí ɖɔ jlé ɖɔ nú Logosu ɖɔ jlé ní wá yi ahwan. Mɛ nú mɛ mɛ. Ganjí. Dio Carlos. O Carlos dɔn wɛ ɖe. Carlos xó ɖɔ nya cí capture d'écran ná bló nú mì a ɖe, mɛ ná xó nɛ̌ sɔ́ ɖɔ hǔn a mɔ nǔ élɔ́, Iris, a kpɔ́n nǔ élɔ́ lɛ́ɛ bǐ din káká ɔ́. Kpɔ́n nǔ élɔ́ kpɔ́n, dɔn aklɛ́ mǐtɔn lɛ́ɛ din, mɛ̌ mɛ kpó élɔ́ kpó din, mɛ̌ mɛ bǎ ka ná wá a? Zunmɛtí ɖaxó wɛ jɛ ayǐ. Kabi? Benɛ́to ɔ́, é ɖó ta ɖagbe wɛ a, ta nyanya wɛ a? É nyɔ́ xótɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, è zé wǒ ɔ́, tɛ́nnɛ ɖo yovó tomɛ. Yovó Flansé tomɛ. É ɖɔ sɛ́n ɔ́, é ɖɔ mǐ ɖo síbígbe din bɔ Michel Dussud ka yɛ din ɔ́, ó ɖe wěma tɔn. Jó wěma xó dó. Jó wěma xó dó. É ylɔ́ mǐ bó ɖɔ. Jó wěma xó dó. É ti jó dó ǎ. Mǐ mɛ xó àgbàdo sí mɛ nú mɛ. Mǐ mɛ xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖe mɛ bɔ̌lu xozɔ́tɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖe tɔ́n ɖo taátagbe. Bɛ́ jɛ taátagbe bɛ sú. Bɔ mǐ ɖo te kpɔ́n wɛ. Bó ná kan xó byɔ́ bɔ é ɖɔ fúnɛ kpɔ́n é ɖɔ. È sú. È sú. Bó sɔ́ ɖó nyɔ̌nuzángbe. Bó sɔ́ ɖó nyɔ̌nuzángbe. Bɛ́ jɛ nyɔ̌nuzángbe. Nyɔ̌nuzángbe. Bɔ gǎn xo. Bɔ é mɔ ǎ. Bɛ ɖɔ jlé. É jɛ axɔ́súzángbe, é mɔ ǎ. Bɛ síbígbe zǎnzǎn din. Bɔ é mɔ ǎ. Xɔgbónu wɛ. É xɔgbónu wɛ. Mɛ̌ mɛ ka ma ka wá. Mɛ e ma ná wá lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná bɛ́ sín aga. Ligue 1 ɔ́, mǐ ɖó mɛ ɖokpó, bɔ é nɔ nyí Ahlin Di Matteo. É ɖo Nîmes. Ligue 1 ɔ́, mǐ ɖó Saturnin Allagbé. Nǔ e zɛ wě tɔn mɛ ɔ́, é tɛ bɔ̌lu xo wɛ lɔ ǎ. Éo, nǔ e zɔ́n, éo, Saturnin xo ɔ́ ma gbo jagě kléwún ɖo fínɛ́. Mɛ e zɔ́n bɔ Saturnin ma bɔ̌lu ɔ́ xo wɛ, éyɛ́ ɔ́, yě ylɔ́ ɛ ɖo Suisse. Amɔ yovó lɛ́ɛ, Ée yě ylɔ́ ɛ ɔ́, Saturnin ná jɛ nǔgbé do mɛ n'i. É wɛ zɔ́n bɔ è ɖɔ Saturnin kún sixú jǎwe. Gbɔ̌ ɖɔ kɔn byɔ́ gbɔ̌ é ɖɔ gbɔ̌ tɔn xo ǎ. Mɛ ɖě wɛ ji vǐ tɔn hwɛ̌ có vodún wá sɔ́. É ɖɔ nú yovó lɛ́ɛ. Ligue 1 ɔ́, Matteo Ahlin jǎwe ǎ. Saturnin Allagbé jǎwe ǎ. Mǐ wá Ligue 2. Ligue 2 ɔ́, é blá wɔ̌ bǐ nɛ́. Ɖó é bɛ́ bǐ ɔ́ fínɛ́. Jordan Dossou. Gattuso. TGV mǐtɔn ɔ́, é ná wá. Cédric Hountondji. Jordan Adéoti. Jordan Adéoti. Mǐ ɖó David Djigla. Sessi d'Almeida lɛ́ɛ. Ɖo Niort, Sessi d'Almeida. Ɖo Valenciennes. Mi lɛ́ɛ ɖo Ligue 2 ɔ́, mɛ e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ nɛ́. Bɔ mi wá National. É o, yě lɛ́ɛ ná wá. É ná wá. Din ɔ́, mɛ kílẹ̀ mi. É nɔ ɖo mɔ yɔ. Mǐ sɛkpɔ́ mɛ we ɖé lɛ́ɛ ɖo Kútɔ́nu toxo ɔ́ mɛ. Bó kanbyɔ́ ɖɔ lě wɛ mǎ ka ɖe mǎ wɛ bɔ̌lu lɛ́ɛ dun tɛ́ jɛ ka nɔ wɛ kpa mɛ a jí bó nɛ̌ ka mɔ gbɔn é jɛ ɔ́. Ɖi lě vǐ nɔ nu wɛ vǐ nɔ nyɔ́ gbeɖé ɔ́, mǐ yi gǔdo tɔn ní jɛ ní xó ɖɔ mi ɖésú mi ɖótó bó kpɔ́n tlílí. Ɖě midɛɛ ɖe gbɔn din ɔ́, Benɛ́ sín ballon élɔ́ ɖě ná xo wɛ ɖe ɔ́, yě tɛ ná mi confiance ɖěbǔ ǎ. Parce que joueur ɖě hɛn mǐ káká bɔ mǐ wá étape élɔ́ din, bɔ mɔ mǐ ɖo deuxième nyí wɛ. Après Nigeria, mǐdɛɛ lɛ́ɛ bɔ dó wǔtu tɔn, bɔ mǐ ɖo même point ɖo pour le moment. Donc match ɖě ná gɔ́ alɔ nú mi bɔ mǐ ná yi CAN ɔ́, hwenu e jɛ match ɔ́ sín hwenu wɛ ɖɔ è kún si livrer joueur mǐtɔn lɛ́ɛ mi ó. En dehors joueur ɖě ka ɖo tomɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ sɔ́ ɖó joueur ɖěvo fí bó ná zán ǎ. Donc nú é nyí ɖɔ joueur énɛ́ lɛ́ɛ ma ná wá ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, nyɛ préféré ɖɔ é ko è ní gbɔ gɔn ballon xo, é nyɔ́ nú mǐ hú. Ényí ɖɔ é ko mǐ ná yí gbe, bó ná xo ballon kpó joueur ɖo fí lɛ́ɛ kpó hǔn, é gbɔ sín forfait lɛ́ɛ vɔ ɖo plus mieux nú mǐ. Eo, ballon e nɔ xo fí é ɔ́, agban xwe gban tó kɔn mǐ ɖe fí wɛ. Donc nú ballon ná xo wɛ jɛ́n mǐ ɖe bó ɖo victoire ba wɛ ɔ́, é ɖo très nécessaire mi bónú joueur mǐtɔn lɛ́ɛ wá. Cɛ́sɛ́ nyɔ́ nɛ, ɖětɛ́ Cɛ́sɛ́ nyɔ́ tɔn? Ɖě Moody jɛ ayǐ gbɔn, Cɛ́sɛ́ nyɔ́ lɔ jɛ ayǐ ayǐ. Cɛ́sɛ́ nyɔ́, un ɖe sɔ́ kpɔ́n mú Cɛ́sɛ́ nyɔ́ ɖo égbé ǎ, parce que mɛ e ɖó club ɔ́ ɖo ballon xo nú mǐ wɛ din. Donc mǐ sɔ́ tunwun ɖě Cɛ́sɛ́ nyɔ́ ɖe, é tó ballon xo kpó é gbɔ kpó din mǐ tunwun ǎ. Bɔ mǐ ná tóli ɖɔ joueur mǐtɔn lɛ́ɛ wá wútu bɔ Cɛ́sɛ́ nyɔ́ ná wá. Donc mǐ ná wa nǔ dó mǐɖée kpowun wɛ. Benɛ́ to fí ɔ́, nukɔntɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ní kán wezun bónú ɖě wɛ è nǎ bló gbɔn joueur mǐtɔn lɛ́ɛ ná jɛ te ɔ́, nú è ma yí gbe bó joueur mǐtɔn lɛ́ɛ ná jɛ te ǎ, è ní gbɔ ɖɔ mǐ ná vɔ reporter ballon, c'est mieux. Ma ɖó nǔ ɖěvo lɛ́ɛ, ma ɖó joueur lɛ́ɛ din to effectif lɛ́ɛ flɛ́ mɛ bɔ mǐ ná comparer kpó Cɛ́sɛ́ nyɔ́ kpó. Nyí Cɛ́sɛ́ nyɔ́ ka wá bó ka kpá 45 minutes ɖé ná mǐ, é cí ɖɔ é ná gbɛ́ ná nǔ ɖé kpékpé terrain lɔ jí. Joueur lɛ́ɛ ma fí bó ka xo bɔ̌lu lɛ́ɛ. Joueur lɛ́ɛ kpékpé ma fí bó ka xo bɔ̌lu. Nyí joueur lɛ́ɛ tomɛ lɛ́ɛ ma ja. Mǐ gbɔ, yě gbɔ signer forfait. Bɔ̌lu xo nɔ, yě ma dó hwǐn mǐ lɛ́ɛ terrain blo. Mɛ gǎn xo bɔ̌lu lɛ́ɛ yovó tomɛ te, joueur lɛ́ɛ ma to fí bó gǎn gbá bɔ̌lu kɔn ná wɔn ni. Ma blɛ mi lɛ́ɛ blo. Ma gǎn ga yɛ nɛ́. Mǐ gbɔ bo jó bɔ̌lu é ma gǎn ba ce. Mǐ ɖó besoin joueur nɛ́ ɖě tomɛ lɛ́ɛ tɔn. Bɔ yě ɖó wá forcer. Yě ɖó fédération kpó ministère kpó ɖó ná bɛ́ tout possible bɔ mǐ ná mɔ joueur énɛ́ lɛ́ɛ. Fí e nɔ hlɔ́n wú te. Nyí e mɔ professionnel wá din nɔ bɛ́ bu wɛ. Joueur lɛ́ɛ mǐ nɔ ké fí lɛ́ɛ mɔ ɖɔ mɛ ɖé sín mɛ ɖé sín, nyí e mɔ kú wú. Ka e mɔ afɔkpé lɛ́ɛ nɔ ɖi bu wɛ, ma gǎn gbá bɔ̌lu lɛ́ɛ ɔ́. Joueur lɛ́ɛ ma fí. A ɖó ná yi to lɔ mɛ bó ná gɔ hwɛ bó ná hɛn ní lɛ́ɛ dó tamɛ dó wá, joueur lɛ́ɛ ma fí. Ma blɛ mi lɛ́ɛ lo. Ewo, xó lɛ́ɛ kpékpé ma tíin, mɛ tomɛ lɛ́ɛ wɛ nyí choix mǐtɔn. Yě kpɔ́n gouvernement kpɔ́n, yě ɖɔ mɛ tout possible joueur lɛ́ɛ tomɛ lɛ́ɛ ná wá. Yě ma dó wǐ mǐ blo. Parce que ahɔn ni ɖo flɛ́ ni ɔ́, ma ga ahɔn ni kpɔ́n. Bɔ ma tɛ́nkpɔ́n bó ná bɛ́ tout possible bó ná ga ahɔn ni bó ná mɔ te dó yi CAN a. To mǐ ga yi match nɛ́, mǐ jɛ CAN direct nɛ́. Yě mɛ tout possible, tout possible yě mɛ lɛ́ɛ bǐ ní jɛ te. Mɛ lɛ́ɛ ɖɔ jí é gbɔ signer forfait. Akɛmɛ jí kpɔ́n. Sénégal to ɔ́ ka Élise. Yě wlán wěma sɛ́ dó yovó français ɖɔ désobéissance. Sénégal to mɛ ní ɖɔ ayikpɔ́n tan ɔ́, da lɛ́ɛ ɖó tan. Ayikpɔ́n da é yi azɔ̌ tɔn mɛ ká bó tɔn wɛ. É ná tɛ́ nú wɛ. Ayi zé tan ɖo mɛwigbé jí ɔ́, bó zé décolonisation ɖé xó ɖɔ é wɛ nyí nukɔntɔn tɔn gbɔn. Ganjí. Mɛ vɔ ɖi afɔ tɔn. Yě wlán wěma sɛ́ dó FFF, Fédération française de football. Bó wlán wěma sɛ́ dó Ligue professionnelle de football bó ɖɔ que sɛ́n ɖokpó ɖɔ è sɛ́ wěma sɛ́ dó yě bó ɖɔ mǐ ɖo vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ba wɛ ɔ́, azǎn 6 wɛ sɛ́n ɔ́ ná yě. Mǐ ná sin, ná sɛ́ sin kɔn dó. Mi ná sɛ́ dó a, alǒ mi ná gbɔ a? Azǎn 6 ɔ́, é dín bɔ azǎn 7 jɛ jí, bɔ din wɛ wǎ ɖo sin ɔ́ ná mì wɛ. È ɖésúnɔ ɔ́ ko gba sɛ́n wɛ. Ganjí. Mi ka ɖo vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ba wɛ kíyá kíyá kíyá. Ee nɛ. Idrissa Gana Gueye. É Paris Saint-Germain ɔ́, mɛ e ɖo Metz ɔ́. Diatta. Mɛ e ɖo Lorient ɖo, Diatta ɖo Monaco. Donc è nǎ wá. Bɔ é ɖɔ nú vǐ lɛ́ɛ ɖɔ è nǎ zé to yětɔn Sénégal. Kabǐ è nǎ zé yovó français sín to ɔ́. È nǎ zé gbɛ̌ta yětɔn. Bó ɖɔ È nǐ bló désobéissance, è nǐ jó gbɛ̌ta lɛ́ɛ dó. Carlos, kpódó élɔ́ kpó din, kpódó élɔ́ kpó din, Fabian Fano é wɔn bɔ̌lu xo gbɛ́ta. Éyɛ́ ko wá dó. Éthiopie dɔn éyɛ́ ná wá. Éyɛ́ ná nǔ e ɖɔ un ɖe nɛ́ a. É wɔn da yɔ kó mi. Jó da dó da dó. Xó e ɖɔ un ɖe ɔ́, a mɔ ɖɔ jlé mɛɖé ɖo nǔɖé wa bónú é nyɔ́ hɛn ná ta afɔ do tɔn mɛ. Lě e Sɛnga to ɔ́ bló gbɔn din ba ɖe gbe ná din ɔ́, mǐ ná dó gbe nú sí jɛ xá hɔnyitɔ́ mǐtɔn Oswald Homéky. Ɖó nyɔ̌xɔ ɔ́ ɖo kan tɛ wɛ. É ɖo kan tɛ wɛ, mɛɖé wa tɔn wɛ ɖɔ é ɖo kan tɛ wɛ. Bó ɖo yǐyɔ́ wɛ. Bó ɖo yɔ̌yɔ́ wɛ. Nɛ̌ é ka ná bló, é ɖo amlɔ dɔ́ wɛ a? È dó gbe tɔn n'i. Ɖó jagbe nɛ́ gbɔ gbɔ. Nǔ a ka kanbyɔ́ fínɛ́ din a ɖɔ jlé Fabien Fanol. É o, un ɖɔ Fanol xó wa. Fanol ɔ́, é wá Éthiopie wɛ é wá din. É ko wá Éthiopie. É ko mɛ xwé nɔ wá. É ko wá. É ná wá jɔn wɛ mɛ. Din ɔ́. É o. Mɛ ɔ́ gbɔn tagli wò fínɛ́. Ɖó étɛ́ wú? Nɔte da o mɛ xó kɔ. Ma dlɛ́n alɔ dó mì ó. Wọ́n kàn xó byɔ́ mɛ. Tusi ɖɔ. A ma ɖó gbɛ̌ta. A kún ná wá ó. A kún ná wá ó. Nɔte. Ó da lɔ wěma mɛ. É nɔ a ɖó gbɛ̌ta kɛ́ɖɛ́ kpé ǎ. A ko ɖo bɔ̌lu xo wɛ a? É o ja Nɔte, nɔte, nɔte. É nɔ a ɖó gbɛ̌ta ja wɛ bɔ̌lu xo. Carlos. Mi ɖo tuti ɛ tun tun tun. Tusi ɔ se gbɔ. Ɛ bɛ gbigbaji. Wɔ bɛ se gbaji. Carlos. Ényí mi ɖɔ xó jɔ kpó lě ma ɖě ma gɔn din kpó. Nú è kplá bɔ̌lu xo gbɛ́ta ɖo championnat mǐtɔn mɛ kpó yɔ sɛsɛ sɔ ɖó tɛlɛ tɛ xɔ kan. Bó ɖó mǐ ylɔ́ nyaví mɛ ɖaxó Yves ɖɔ xó ɖo fí akpɔví esi ɖɔ xó ɖo fínɛ́ din ɔ́. É ɖɔ mɛ tí ma ɖo fínɛ́ amɔ. Corneille, Corneille. Amɔ a? Yovo ylɔ́ nǔɖé bó ɖɔ jlé sɛ́n e mi ɖésú kpa é ɔ́, wa nǔ xwedó sɛ́n ɔ́ wɛ nyí to ɖo sɛ́n xwé jí. Wɛ nyí mɔ̌ nǔ e ɖɔ é nɛ́. Bɔ Dussier ɖésú wɛ ɖɔ to mɛ fí bó ɖɔ jlé mɛ e ma ɖó gbɛ̌ta bó ɖo bɔ̌lu xo wɛ lɛ́ɛ kún ná ylɔ́ é ɖě ó. Nǔ ɔ́ ko ɖi ɔ́ din. Éeǒ, xó jɔ xó ɖɔ a ɖe. É ka nyí ɖɔ jlé mǐ xwedó sɛ́n énɛ́ wɛ ɔ́, Sɛ́sɛ́nyɔ́ xó énɛ́ ɖo ali pa. Sɛ́sɛ́nyɔ́ ɖo ali pa. Din ɔ́ má tínmɛ nú we. Din ɔ́ nǔ e wɛ wɛ ɖɔ étɛ́? Nǔ e wɛ nǔ ɖe xó ɔ́ ɖíe, mi kpɔ́n ɛ, má ɖɔ xó nú mi. Nǔ e wá jɛ din é ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mɛ bǐ wá bǐ wá kplé. Mi wá mi wá wá ɖɔ ɖe ɔ́, è ɖo mi wá mi wá ɖɔ cóbɔ gbɛtɔ́ e ka ɖo nǎ wá bɔ è ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ fletín ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ è nǎ ylɔ́ Sɛ́sɛ́nyɔ́ ɔ́. Mi ko ɖɔ fí azǎn nabí ɖé bó ɖɔ jlé Sɛ́sɛ́nyɔ́ ɔ́ nǔgbó wɛ xwe ko ɖo xwe jijɛ wɛ. È lɛ̌n jijɔ xwe mɛ ɔ́ tɔn din ɔ́, é ko yi 30 bɔ 6 ko nǎ ɖ'é jí wɛ. Ɖo wěma jí nɛ́, un tunwun ɖě ɔ́ ɖó we ǎ. Lo ɔ́, fí e ka ɖe fínɛ́ din ɔ́, yovo ylɔ́ nǔɖé ɖɔ gbɛtɔ́ mǐ mɛ fɔn lɛ́ɛ mǐ ylɔ́ nǔɖé ɖɔ aziza, ziza ɔ́ ɖo ta tɔn. Bɔ é nyí ɖɔ jlé hunsinkponɔ kpo lɛ̌ dó ǎ. É gló mɛ bí agun mɛ jɛ́n wɛ ná dó abɔ. Abɔ díndán tɔn nɛ́ xɔ n'i wɛ ɖe wɛ zɔ́n bɔ mɛ bǐ ɖo Sɛ́sɛ́nyɔ́ ní wá, Sɛ́sɛ́nyɔ́ ní wá ɖɔ wɛ. Bɔ Michel Dussier ɖésú din ɔ́, é ka ko kpɔ́n, bó ko kpɔ́n lě e mǎ ɖe mǎ kan mɛ din é. Sɛ́sɛ́ ma wá ǎ, bónú é ɖésú wɛ sɔ́ agban énɛ́ dó ta tɔn bó ná ylɔ́ Sɛ́sɛ́ ǎ nú é xo bónú é ji nǔɖé bónú awɔnlin wá xo mǐ ɖo fí ɔ́, Dussier é kó así we. Din ɔ́, din ɔ́. É wá lɛ́ akɔ́nta bǐ ɔ́, bɔ mɛ ná wá lɛ́ ɔ́. Xó e mɛ lɛ́ɛ ɖɔ ma ná ɖɔ. Nú mɛ nú amɔ nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ma wá ǎ, Mounié wɛ a, Digla wɛ a, Dossou nɛ́ lɛ́ɛ, Cédric Hounhondji, Gattuso lɛ́ɛ ma wá ǎ ɔ́. Mɛ lɛ́ɛ ná wá. Mɛ mɛ ka ná wá? Amɔ. Gǔdo ɔ́. Gǔdo ɔ́. Amɔ Fanol. Amɔ Fanol. Amɔ Dandjinou. Asi mɔ e ye wlán bó ɖɔ hwɛ. Ɛ o mɛ hɛn ná wá lɛ́ɛ sí. Ok, din mi kpɔ́n tɔ́ntɔ́n bó fínɛ́ mi hɛn mi ná mɔ Adélan. Adélan. Bó ná mɔ Adilɛwu. Bó hɛn mi ná mɔ Kiki. Bó ná mɔ Barazé. Ná mɔ Barazé. Ó Kiki ɔ́ é gbɛ́, é gbɛ́, é gbɛ́. É gbɛ́. Dugarry ó gbɛ́. Ludogorets lɔ é gbɛ́ lɛ ɔ. Verdon kúnɔ lɛ. Ah, mi ná mɔ Azétɔ mɛ. Azétɔ ɖ'é mɛ. Má mɔ Marcelin Kúkpo. Ganji. Mi hɛn mi ná mɔ Rudy. Ó Rudy. Bó ná mɔ nyaví e ɖo Djoliba é. Gbɛ̌ta tɔn gbɛ́. Eye akɔsa. Ó Rudy ɔ́ gbɛ̌ta tɔn gbɛ́ kéké. É kún ná wá. Nyaví e ɖo Djoliba é la bǒ nú. Din ɔ́, championnat mǐtɔn. Mani Gane. Ɛ bɔ Gadi wɛ xo ballon a tɛ́ ɖɔ Gadi. Champion, é hɛn atín akpɔtɔ din bɔ é hɛn yǎ mɔ Jɔdɛl ɖɔ xo championnat mǐtɔn mɛ é Carlos. Ó nɔte. É ń jan Carlos ke hu yɛ Carlos. Wa wa. Có ayi gbɛ. Ɖɔ ní ɖɔ. Ɖɔ ní ɖɔ. Iheanacho. Iwobi. Mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖó jǎwe. Bǐ wɛ jǎwe. Bǐ. Musa. Musa Ahmed. Wa. Ó gbɛgán gbɛgán. Xó a ɖɔ yɔ un ɖo xó towe mɛ kpɔ́n sɛ́ dó wɛ din yɔ mɔ ɖɔ jlé. Ó vérité ɖo xó ɔ́ mɛ. Lo ɔ́, mi ka hɛn mi ná dó fɛn hɔn kpa. Mi hɛn mi ná mɔ Jɔdɛl ɖɔ xo championnat mǐtɔn mɛ. Xó a kanbyɔ́ mi. Bɔ̌lu xo gbɛ́ta gbɛtɔ́. Xó a kanbyɔ́, xó a kanbyɔ́ mɛ ma ná ɖi gbe tɔn nú we. Fínɛ́ ma ɖo fínɛ́ avɔ ɔ́ nɔ jɛ. È hɛn ná dó fɛn hɔn kpa. Ényí ɖɔ jlé è ɖɔ hě Tiobo wɛ din bɔ ahwan ná gba mì to mɛ fí din bónú yě mɛ ɖě ɖě ɖo a yovo gbéjí lɛ́ɛ ɔ́, má sí wá din wá din wɛ ɔ́, ko mǐ ɖě ná jɛ gǔdo mɛ sín. È ɖɔ sín sɔ́ tín we mǐ ná nya. É sɔ́ hán we mǐ ná nya mɔ kɔlɔ ná mɛ. Agbodo ɔ́ mɛ jɛ́n kúnnu xwe gbaja. É kpɛ ta víví dín. Ényí ɖɔ é ɖɔ he cobo din ɔ́, mɛ ce ɖěɖě ɖo ballon xo ɖo championnat Ligue Pro mɛ lɛ́ɛ ɔ́. È nǎ kplá bǐ. È nǎ kplá bǐ, mɛ a xo ballon. Ɖó étɛ́ wú ka? Tɛ́ wú è kɔ ballon xo wɛ? Ó ní a mɔ Damino Lachey. Ganjí. Bó ná mɔ Gati lɛ́ɛ. Mɛ ɖo AS Cotonou bɔ tó mɛ ɖo asoso. Adamu énɛ́ lɛ́ɛ. Adamu énɛ́ lɛ́ɛ. Maxime Sekpɔn Sekpé énɛ́ lɛ́ɛ. Gaston Houngbédji. Yakubu Dynamo tɔn lɛ́ɛ, mɛ ɖě ɖe but dó mì Dynamo lɛ́ɛ. Étɛ́ ɖɔ a ka ɖe? Non, ya, ya, ya. Diɔ, àwọn ni yɔ mi go xo mɔ pɛ́. Mi ganjí, ganjí. Tɛ́ ma xɔ àwọn ni ya. É ná kplá gbɔn agbo mɛ wɛ. Bǐ. Mi ko xo yě ná có ɔ́. Bǐ bó fún yě. É ná kán ɖa lɔ. Ukuze lɛ́ɛ kétékété lɛ́ɛ bǐ ko bǐ ko mɛ lɛ́ɛ bǐ ko bɛ́ bɛ́ kɔma. Fo fo mi fo. Fo. Mɛ wo na blo. Mɛ kí ná blo dossier ɖɔ. Ntɛ́ sín xɛsi ɖi wɛ ɖe? Dossier. Iris tɔn tɛ xɛsi yi ka ɖe jí. Sɔ nukɔ ná tɔ nukɔ ni ɔ. Ẹ lɔ ná kplɔ́n mi. Ẹ yo dossier. Ẹ lɔ ná o dossier ɔ sɛ wa bɔ xwe we ɖi ɔ. Bɔ̌lu xotɔ́ ɖo kpɔ́n lɛ́ɛ jí nɔ za. Ɛ nɔ yɔ gbɛtɔ́ 23. Mɛ ɖo kpɔ́n lɛ́ɛ jí. Nyɛ ka si nɔ Didier jí tɛnmɛ amɛ. Mɛ a ɖó nukún ma kplá yi gbé ɔ́. Ɖěbǔ ɖe kún ná wá ó. Didier, é ná cɛ nú we. Mi ná sú nǔ dó nɛ́ mi alɛ. Énɛ́ ɔ́ sín kwɛ́ yi yɛ ɖe. Énɛ́ sín kwɛ́. Ɛ nyi ɖɔ é ko nɔ xo é nɔ xo lobo yi kwɛ́ wa. Énɛ́ ɔ́ sín kwɛ́ yi yɛ ɖe. É ná gba tamɛ bo ɖe nǔ tɔn wɛ. Bɔ mi xɔ ahɔnlin ɔ́. Azǎn 8 gbe tlóló ɔ́, mi alɛ Guinée, mɛ xo Sierra Leone. O bɛ xó ɖokpó ɖo fínɛ́. Mi ma wɔn ɖɔ o gbɛ̌ta e ma ɖó é nyɔ́ xótɔ́ ɖo yovótomɛ dín ǎ, é wɛ ví ná dín ǎ. Sierra Leone sín gbɛ̌ví lɛ́ɛ gěgé ɖo yovótomɛ ǎ mɛ. Lesotho sín gbɛ̌ví lɛ́ɛ gěgé ɖo yovótomɛ ǎ mɛ. Ɖakpatɔ́ ɖé kpa yi dó tó ɖó aɖe mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi fɔ́n xá dɔn aklɛ́ ɔ́, championnat mǐtɔn yě bɛ́ bɔ mɛ ná xó nɛ́ sɔ́ ná xlɛ́ mɛ, mǐ ná bló lě e ɖɔ xaxlá cetɔ́ xo gbɔ ɖɛ́ é ɔ́. Énɛ́ mǐ ná ɖa din, mǐ ná mɔ ɖɔ bɔ̌lu énɛ́ xo wɛ ɖě ɔ́, énɛ́ championnat wɛ un ɖɔ énɛ́, mǐ ná mɔ é xo bɔ̌lu gěgé bɔ Tonnerre kpódó Espoir kpó 0-0 yě bló. Esaïe ɔ́, éyɛ́ hɛn ɖajě ɖó xo bó dó we bɔ yě dó ɖe ǎ. Damisa kpódó énɛ́ kpó bɔ é xo bɔ̌lu gěgé. Énɛ́ mɛ ná xó nɛ́ sɔ́ é ná cɛ nú we. Akpá énɛ́ xó wɛ mǐ ná mɔ ɖɔ bɔ̌lu énɛ́ mǐ ɖɔ dun ɖɔ Esaïe kpó ɖajě kpó é ɔ́, hunnyahunnya ɖé tíin ɖo lǒko sá. Ɖi lě mǐ ná ɖo yɛ ɔ́ mɔ gbɔn énɛ́ é ɔ́, we wɛ ɖajě ɔ́ yɛ yí. Bɔ é gló ká bɔ bɔ̌luxotɔ́ lɛ́ɛ byɔ́ kponɔ lɛ́ɛ sín hǔn mɛ énɛ́, bɔ zǐngídi gɛ́nyí káká bɔ è xo mɛ bó gblé wú gbɛtɔ́ gbɔn fí énɛ́, mi kpɔ́n. Bɔ̌lu wɛ è xo ɖo lǒko sá nɛ́, bɔ gbɛtɔ́ gblé wú bɔ è gba ɖajě sín mɔ̌to. Carlos. Éyo, yě nyí mɛ ce lɛ́ɛ a? Ɖó nyɛ nɔ nɔ hunnyahunnya xó ɖé mɛ ǎ. Sɛ wá ma ɖɔ gbɛ̌ta sín wezun wɛ nyɛ nɔ kán. Nǔ e wɛ é wɛ a nǎ ɖɔ jlé. Nǔ e jɛ é ɔ́, è ma tínmɛ nú toví lɛ́ɛ ǎ, yě ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ. Mɛ e nyí gbɛtɔ́ lobo nɔ dó wǔsyɛ́n lanmɛ nú bɔ̌luxotɔ́ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ supporter lɛ́ɛ ɔ́, hweɖénu nɔ wá tíin bɔ mɛ e nyí vǎnkúntɔ́ é ɔ́, ɖó a mɔ ɖɔ vǎnkúntɔ́ e ɖo bɔ̌luxotɛn é ɔ́, é ɖe wɛ é ɖokpó wɛ ɖó acɛ bɔ gan ɖé tíin ɔ́, é ná ɖɔ nǔ élɔ́ lě wɛ nyí gbɔn, é ɖɔ ɔ́ mɔ̌ wɛ nɔ nyí gbɔn. Lo ɔ́, yě mɛ e ka nyí mɛ bó nɔ nɔ bɔ̌luxotɔ́ gúdo lɛ́ɛ, yědɛɛ nɔ ɖɔ jlé nǔ énɛ́ e kún yɛ kún sɔgbe xá mì lɛ́ɛ tɔn ó. Amɔ̌ ɖɔ jlé nǔ e lɛ́n hwɛ ɖe ɔ́, nyɛ si gɔn mɔ̌ ma lɛ́n. É nɔ nyí mɔ̌ fɛɛ. Lo ɔ́, ɖɔ wá sɛ wá ma ɖɛ gbɛ́ta mɛ wɛ mǐ ná ɖɔ gbe ɖe á. Mɛ e ka nyí bɔ̌luxotɔ́ bó wa nǔ lě gan lě ɔ́ mɛ bɔ vǎnkúntɔ́ ɔ́ ka ɖɔ é ɔ́, vǎnkúntɔ́ ɔ́, nukún xwe ɖokpó ɔ́, nǔ lɛ́ɛ xwé sín mɛ bɔ é ɖó, lobo ná ɖɔ nǔ élɔ́ lě wɛ nyí ná gbo zǐn tɔn zǐn bó ko sa tɔn nú sa. Lo ɔ́, mǐ mɛ e ka nyí bɔ̌luxo, mɛ e nɔ dó wǔsyɛ́n lanmɛ nú bɔ̌luxo gbɛ́ta é ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, akpakpa e nɔ sɔ́ mǐ ɔ́ nɔ zɔ́n bɔ gan ɖé mɛ nɔ wá tíin bɔ nǔ e vǎnkúntɔ́ ɔ́ kún é ɔ́, mǐdɛɛ nɔ ɖɔ jí é kún sɔgbe wɛ zɔ́n bɔ mǐ wá ɖó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ mɔ ɖo ɖajě sín. É sɔgbe ǎ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ è nǎ tɛ́nkpɔ́n, è nǎ gbo kpo yi mɛ, é nyɔ́ lɔ ǎ. Iris, étɛ́ ka si byɔ́ mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ? Mi kpɔ́n takú nɛ́ ɔ́, mǐ ɖɔ din yě ko lɛ́ bló mɛ. Ɖo Káláví ɖésú ɔ́, bɔ mɔ e tɛn Ado TV lɛ́ vɔ xlɛ́ bɔ vǎnkúntɔ́ ɔ́ é gosín terrain ɔ́ jí ná gbɔ kpɔ́n ɔ́, é nyi hwǎn ɖé bɔ a mɔ vǎnkúntɔ́ bɛ́ wezun ɔ́, é nyɔ́ ɖěbǔ ǎ. Ɛ bɔ ntɛ́ ka si mi wá bɔ̌lu kpɔ́n gbé, è xo we ɔ́, é ɖɔ jí lé. Azɔn ko nɔ jɛ mɔ nɔ yi kpo dó hɔn mɛ. Nú yɛn ɖagbe. Azɔn ko nɔ jɛ yín wɛ ǎ, mɛ ma kú ǎ, mɛ ná gán mi ballon kpɔ́n mɛ ná kú nɔ mɔ̌ ɖe. Kpɔ́n mɛ yi bɔ̌lu kpɔ́n gbé dun bɔ mɛ tɔn lɛ́ɛ mɔ yɛ ní yɔ Carlos. Wǎn yíyí nú bɔ̌lu xixo jɛ́n wɛ. É ɖo yovó tomɛ lɔ mɔ̌ bɔ yovó nɔ ylɔ́ yě ɖɔ hooligan. Nǔ e mǐ ná tunwun wɛ nyí ɖɔ gbɛ̌ta ɖokpó ɖokpó ɔ́, è nǎ ylɔ́ gbɛ̌ví lɛ́ɛ, mɛ e ɖó wěma yětɔn lɛ́ɛ bó nɔ́ wá kplɔ́n wěma lɛ́ɛ ɔ́, ɖěvo nɛ́. Bó ná kplɔ́n nǔ yě, bó ná kplɔ́n nǔ yě, ɖó yě nyí vǎnkúntɔ́ ǎ. Bɔ wefɔ sɛ́n yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ nɔ wá nú vǎnkúntɔ́ lɛ́ɛ bɔ yě nɔ yi va xɔ tɔn súnmɛ súnmɛ. Ganjí. Yě ɖíe ma tunwun ǎ ɖíe. Mɔ̌ wɛ. O penalty din ɔ́, nǔ gěgé ko ɖyɔ́ sín mɛ. Ganjí. Hors-jeu din ɔ́, nǔ gěgé ko lɛ́ ɖyɔ́ sín mɛ, yě tunwun ǎ. Àtɛ oyɔ mɛ. È nǎ kplɔ́n yě ɖɔ lě ɔ́ lě wɛ, bɔ mǐ ná dó kpɛ́ nú mɛ ɖaxó nɔ mǐtɔn Situ. Situ Rafiadu. É nɔ zé ɖó te bó nɔ gbɔn gbɛ̌ta lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó mɛ, bó nɔ kplɔ́n nǔ yě. È nɔ mɔ mɛɖé ǎ. Yě nɔ wá ǎ. È nɔ wá ǎ. Ɖó yě mɔ ɖɔ mi wá, mi kún ná da alɔ wěma sín ayi bó yi kwɛ́ ó. Alo ná ɖu sandwich o. Ná ɖu sandwich o. Sandwich o, sandwich xó wɛ ná ɖɔ jí wá jí. É ná vɔ wɛ nɔ. È mɔ mɛɖé ló fí lě din ɔ́, è mɔ yɛ lɛ́ɛ. Mɛ e bló nǔ è mɔ mɔ̌. Bɔ ntɛ́ Ɖajɛ sí, bɔ ntɛ́ yě ká lɛ́ gba mǐ kó ní Ɖajɛ wɛ ɖo nǔ bló wɛ. Bɔ Ɖajɛ wɛ xo mɛ, Ɖajɛ wɛ yě xo ǎ é. Ezayi wɛ xo Ɖajɛ dó we n'i bɔ Ɖajɛ kpé ɖě wú bó dó ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ jí hweɖénu tíin bɔ arbitre kún ɖó ná kwín ballon élɔ́ ó, vǎn élɔ́ kún, é kún sɔgbe ó. Yě sɔ́ kán mɛ ɖó vo ǎ mɛ. Éo. Adi Ɖajɛ o. Mɛ bǐ. Adi Dami. Ká jí zo maja wɛ sí, mɛ bǐ wɛ ɖo akpɛkpɛ. Ɖěvo ɔ́, é jǎwe bɔ̌lu kpɔ́n gbé ɔ́, policier lɛ́ɛ, lɔ̌tɔazɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ná nɔ zé nǔ ɖó ahɔn mɛ nú mɛ bɔ é ná kpɔ́n mɛ lɔ. É nɔ nu nǔ ɖe a? É nu azɔn gbígblé a? É nu nǔ ɖe a? Alo é nu ahan sínsín a? Ganjí. É bló mɔ̌. É bló aɖe mɔ̌. É bló aɖe mɔ̌. Mi mɛ e nɔ nu ahan gbɛgbɛ lɛ́ɛ ɔ́. Midɛɛ ɖě tɛ́ lɛ́ɛ? Midɛɛ ɖě tɛ́ lɛ́ɛ? Alcotest. Ahan alcotest wɛ ná zán. É sɔ́ é ɖěvo nɛ ɖěvo nɛ abɛ ɖo fí dɛ. Bɛ ná bló, é ná bló. Nǔ nɛ́ kó wá to fí ɖ'ayǐ ǎ é. Un tunwun fí e mi bɛ́ ɖó ǎ é, é ɖo wa xɔ wa ɖ'ayǐ bɛ́ ɖó ǎ é. Ɛ xɔ wa ɖ'ayǐ, un tunwun nǔ lázá gbɔn mi ɖe a? Ǹjẹ́ àjọ mi ná lɛ́ kɔ wá nǔ lɔ jí ɔ́, mǐ sɔ́ nǔ wá ɖó te ɖo fí. Ganjí. Bɔ è nɔ dó mɛ ɖé gesi. Carlos, mɛ ɖaxó nɛ́ sɔ́ ná xlɛ́ yɛ ɔ́. Égbé ɔ́, nyaví bǔnɔ ɖé wɛ mǐ ná xlɛ́. Ganjí. Égbé ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ ylɔ́ nǔwa ɖé ɖɔ Zoom bɔ mǐ ná sɔ́ bɔ̌luxotɔ́ ɖokpó dó gesi nú mi. Bɔ̌luxotɔ́ e ná dó gesi mǐ yɛ mǐ ɖe égbé ɔ́, è ylɔ́ ɖɔ Mario Jean Kpɔngán. Nyɔ̌xɔ ɔ́, è ji ɖo azǎn 15 e nyí kɔ́nyasun ɔ́ ɖo lixwle 2001 ɖo Agbotoxo ɔ́ mɛ dɔ̌n, bɔ nyɔ̌xɔ ɔ́ nǔ e ɖɔ è ɖe wɛ ǎ mɛ, é kplɔ́n wěma lo ɖó CEFEB nɛ́ ɔ́, lobo ɖó BEPC ɔ́, bɔ kplɔ́nyijǐ-alavɔ sín wěma e nɔ ɖó bó nɔ yi dɔ̌n ɔ́, é ɖó bac ɔ́ lɔ. Lobɔ bɔ̌lu xuxo tɔn ɔ́, è wǎ kpɔ́n bɛ́ sín lěxwle 2012, é wɛ é bɛ́ bɔ̌lu xuxo ɔ́ ɖo é nyí kplɔ́ntɛn e nɔ kplɔ́n bɔ é nyí Agbǒmɛ tɔn ɔ́, Académie Agbǒmɛ tɔn wɛ é bɛ́ nǔ énɛ́ ɖe. Lobo nɔ fínɛ́ káká bɔ é wá nyí jɛ 2016 ɔ́, é wá húzú aja bo wá yi kplɔ́ntɛn ɖěvo e nyí ASPA tɔn e ɖo Agbotoxo ɔ́ mɛ ɖokpó. A ka mɔ ɖɔ è ɖo nǔ wa wɛ nɔ atɔ́n hɔntogbó ganjí a? Hwenɛ́nu ɔ́, nya ɔ́, é wá tɔ́n hɔntogbó ɖo lěxwle 2017 wá yi 2019, lobo wá yi xo ballon ɖo Dynamo sín gbɛ̌ta mɛ. Énɛ́ ɔ́ ko byɔ́ ligue professionnelle nɛ́, fínɛ́ ɔ́, é xo bɔ̌lu kó yi ka yi tɔn. Ɖó lě e ɖɔ gbɔn mǐ ɖe wɛ nyí ɔ́, tɛ́ntin ɔ́ mɛ wɛ nɔ xo bɔ sɔ́ nú mì, yǐ lě, bó sɔ́ nú mɛ e ɖo kan jí é, bó xo dó nukɔn ɔ́, lě e nɔ wa azɔ̌ tɔn gbɔn nɛ́. Nyaví e ɖɔ ɖě ɔ́, mi ɖo yɛ mɔ din ɔ́, é nyí mɛɖé bɔ é xwe te kɔ́ mɛ, afɔ tɔn kpé te kɔ́ mɛ. Bɔ mǐ ɖo xó ɔ́ ɖɔ hwenɛ́nu bɔ sin jǎjá ɖu mɛ nɛ́, mǐ ɖe ɖɔ gbɔn mǐ ɖe ɔ́, 2020, nyɔ̌xɔ ɔ́ wá yi dó alɔ wěma mɛ ɖo Espoir Savalou tɔn bó xo bɔ̌lu ɖo dɔ̌n kó yi ka yi tɔn, Ligue 2 ɖɔ mǐ ɖe nɛ́, é xo bɔ̌lu ɔ́ ɖo dɔ̌n bɔ kpátín gbla do, bɔ yɔ̌yɔ́ élɔ́ e bɛ́ din ɔ́, é wá dó alɔ wěma mɛ ɖo JAC, Jeunesse Athlétique de Cotonou, bó ɖo bɔ̌lu xo wɛ, bó ɖo tɛ́ntin mɛ fínɛ́. Lě e mǐ ka kan xó byɔ́ gbɔn bɔ é wá ɖɔ mǐ wɛ ɖɔ jlé é ɖo nǔ wa nukɔn yi wɛ nɔ ba. Lé nǔ e lɛ́n mì ɖe dó nukɔn wɛ nyí ɖɔ jlé mì ná xo bɔ̌lu ɔ́, lobo ná tɛ́nkpɔ́n bɔ asyáta nyí Benɛ́to ɔ́ tɔn é ɔ́, mì ná dó awu Benɛ́to ɔ́ tɔn lobo hwlán agban nú Benɛ́to ɔ́. Nya é ná cɛ nú we. Énɛ́ kɛ́ɖɛ́ ka wɛ a ɖo bɔ̌lu xo wɛ ká bó ma tɔ́n hɔntogbó xo ballon ɖo yovo Flansé kabǐ yovo lɛ́ɛ sín tomɛ a ko wa nǔ ɖe ǎ hǔn, é ɖo énɛ́ ɔ́ sín wezun lɔ kán wɛ. Hǔn mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun bo ɖɔ jlé nǔwa mǐtɔn élɔ́ mǐ nɔ bló é ɔ́, mɛɖé jló lobɔ è nǎ dó gesi ɖo nǔwa élɔ́ sín daxwi mɛ ɔ́, é ná tɛ́nkpɔ́n lo xúxú alǒkan 95 15 53 17. É hɛn ná wlán nǔ mi ɖo WhatsApp jí ɖo numéro ɖokpó énɛ́ jí bɔ mǐ ná sɔ́ ɛ lobo dó gesi. Hǔn mɛ ɖaxó Mario Jean Kpɔngán, é sín xó wɛ mǐ ɖɔ nú mi zaanɖé din. Carlos, kí a ka yi ba nǔ élɔ́ sí? Ah, a ma nyaví élɔ́, é se wěma mɛ. É nɔ gba ta mɛ. Non, tanzɔn wɛ wa. Ná ya wɛ ǎ, bó ɖó kúnlé ma tɔn. Ɛ acɛ nu hwɛ. Aɖu ko lɛ́ ma nyí. Nǔ e ɖɔ è ɖe lɛ́ɛ nɛ́, mɛ ɖé nyɔ́ nǔ tɔn wa ŋue gbogbe ní, énɛ́ ɖɔ è ɖe nɛ́. Eye midɛɛ, mɛ ce, un ɖo xó ná ɖɔ bó nɛ́ a ɖɔ nyɛ ɖɔ xó din a? Un tunwun nyɔ́ ɖe xó ɖe ǎ mɛ. É ka ɖo fínɛ́ nyí wǎn nú yovo lɛ́ɛ. É mɔ yovo din ná zɔn ní. É wǎn nú yovo lɛ́ɛ. Ayo Mario, nyaví nɛ́ ɔ́. Ɔn, un tunwun. A tunwun Mario a? A tunwun Cletus a? Fofó tɔn nɛ́ a yě? Má yi gba wɔ hun etɔn mɛ ɖe a? Ami ɔ́ wɛ yě bǐ nɔ xo mɛ. Mario ée a sɔ́ xwlé mɔ̌. Nǔ e ví mi xo tɔn mɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ yovo ɖɔ é ɖó centre de gravité bas. É jínjɔ́n kɔ́ mɛ lě. Bɔ̌lu ɔ́ é yí lě ɔ́. É nɔ lílɛ́. Mɛ e ná wó zé ná nɔ wó tunwun. Énɛ́. É nɔ lin ɖó nukɔn. Yovo ɖɔ sens de l'anticipation. Énɛ́. Bɔ ní ɖɔ akpɔ́n ɖo tɛ́ntin ɔ́ mɛ lě ɔ́, é nɔ ɖě yí lě ɔ́, nǔ e ná bló ná ɔ́, é nɔ tunwun xóxó. É nɔ mɛ e ná yí bɔ é ná bɛ́ tamɛ lin jí ɔ́, é ɖo mɔ̌ ǎ. Bɔ passe décisif e è nɔ ná có nɔ dó ɖɔ ɔ́, é nɔ bló sukpɔ́ tɔn. Non, a ma ɖɔ Jacques din ɔ́, é ɖo dafu dafu xɔ ɖo. Ganjí, ganjí, ganjí. É mɛ ɖě lɛ́ɛ ka tazo ɖě lɛ́ɛ. Ganjí. Mario Kpɔngán ɔ́, é ɖo mɛ e ɖo tazi lɛ́ɛ mɛ. Bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ ɖɔ xwe ɖokpó mɛ, xwe we mɛ ɔ́, é ná yi nukɔn tawun. Nú é lé bo nú azɔ̌ ɔ́. É ka nɔ é ɖo bo azɔ̌ wɛ, é ɖo bo ná lé, amɔ̌ lé mǐ to nɔ gbɔn din, mɛ e xo ballon ɖo Dynamo, bó wá xo ɖo Espoir, bó wá xo ɖo. A flín Ajakito a? Ganjí. Bó nɔ xo bɔ̌lu gbɔn fínɛ́. Ajakito kɛ́ɖɛ́ wɛ a, Xɔmɛ, Agɔnglo Xɔmɛ. Agɔnglo Xɔmɛ. A tunwun bɔ̌lu énɛ́ lɛ́ɛ tíin. Goxo. Gbɔn. Ní ma bɛ́ ɖabla jí o. Ma ka ba nyɔ̌nu o. Kplɔ́n yi é ɔ́, ná gbɔn fínɛ́ lo dó gbe nú tɔ́ tɔn kpó nɔ tɔn kpó. Kplɔ́n e ganjí, kplɔ́n e ná vǐ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́. Tasíɖutɔ́. Kplɔ́n e ná vǐ yětɔn lɛ́ɛ bɔ Mario kpɔ́n gan yi kplɔ́n énɛ́ ɔ́, é sì blá ɖa ǎ. É ka sì dɔn cokoto dó do ǎ. Nyɛ mɔ ɛ lɔ ɔ́, ná zɔ yi ní ká lo kplɔ́n yi nɔ tɔn gɔ́n. É bɔ é ka yi bo to mɛ ní flín mi. Nǔ élɔ́ e a dó to din e nɛ̌ ná nyí mɛ e ka ɖe nǔ élɔ́ ylɔ́ a ɖɔ. Nǔ élɔ́ e mǐ sɔ́ dó agun din bɔ è ylɔ́ ɖɔ Zoom ɔ́, mǐ ma ko ɖɔ fí zaanɖé din a? Ɖó nyɛ mɔ dó Zoom a ɖɔ fún din. Mǐ ná sɔ́ bɔ̌luxotɔ́ ɖokpó lobo wá zin agete ɖo fí bɔ nǔ e nyí nǔ lobo kún kplá é ɔ́, è nǎ sɔ́ dó agun. É ɖɔ mǐ ɖe bɔ yovo ylɔ́ ɖɔ Zoom. Bɔ lě e mǐ ko bló gbɔn, mɛ lɛ́ɛ ko ɖo nǔ wlán nú mǐ wɛ, bɔ mǐ ko ɖo tito wɛ. Mɛ ɖé jló lobo ná wá nǔwa élɔ́ sín agbasá hǔn, mɛ ɔ́ ní tɛ́nkpɔ́n lo xo xá alǒkan, ayǐgbe ɔ́ ná ná alǒkan ɔ́, 95. Alǒkan un ko xɔ WhatsApp ɔ́. Un xɔ WhatsApp ɔ́. Wǔlíbo ná mɛ. Un ɖo bo wlí ná. 95 15 53 17. Bɔ mǐ ná ɖɔ gbó nyaɖé nyaɖé gbe mɛ lě e mǐ ná wá agbayɛsá gbɔn é ɔ́, mǐ ná tó xá mi. Ɖó yě mɛ ɖě lɛ́ɛ tún ɖo va. Ɖó mǐ ka ɖó nyɛ ayi mɔ yě mɛ ɖě lɛ́ɛ tún ɖo va sɔ́. Kpɔ́n Dynamo Parakou tɔn Iris. O Dynamo Parakou bó kpɔ́n. Yě mɛ ɖě lɛ́ɛ tún ɖo va sɔ́ bɔ. Real Sport. Audio. Bɔ nú é ka nyí Parakou lɛ́ɛ gbɛtɛ́ mɛ gbɛtɛ́ yě gán dó nú we. Mi jɛ vɛ̌ ko yě ko sɛ́ bɔ dó mǐ wú ɔ́, lě e è nǎ bló gbɔn é ɔ́, mǐ ná tó xá yě. Ná ka yǒ wɛ ná dó alo nǔ bǐ. Ɖěbǔ ná ɖɔ ɖě mǐ ná tó xá yě bɔ é ná jɛ nǔgbó jí. Ɖablatɔ́ ɖé ka wá alo. A nǎ yi Dragon nú mì. Kabǐ? Cyril Aloya. Ah, ɖɔ ní ylɔ́ numéro ce. Bɔ è nǎ sɔ́ xwlé to. Moussa Fiou. Tchechao. Mɛ lɛ́ɛ nɛ́. Énɛ́, nǔgbó lɛ́ɛ nɛ́. Oguji. Oguji o tunwun. Mɛ e ma tunwun lɛ́ɛ ǎ bɛ Oguji o mɛ bǐ o tunwun. Oguji lɔ din ɔ́, dan é lɔ hɛn ná wá dan kɛ́n lɛ́ɛ mɛ lɛ́ɛ. É sì ɖě mɛ mi ná kpɔ́n è ɖe wěma tɔn jɛ́n wɛ alo è ma ya ɖé tɔn ya bɔ. Wěma xó ɔ́ gbɔ má gbo jage yɛ mɛ. É cí ɖɔ jɛ lě mi. É cí ɖɔ jɛ é cí lě è nɔ yi tɛ́nkpɔ́n nyí bac é ɖɔhun. Bɔ kanflan yo nɔ ɖo bóyébóyé bɔ é ná tɔ́n din, é ná tɔ́n din, é ná tɔ́n din. Wěma ko tíin. Lo ɔ́. Bɔ nɛ̌ ká gbɔn ba kɔ ɖɔ mi a? È kpo mɛ ylɔ́ wɛ. È kpo mɛ ylɔ́ ɖo yovo tó mɛ wɛ. É ɖɔ è yí gbe tɔn, nkɔ yɛ fínɛ́ mɛ ɛnvɔ sin. Blanc mɛ e tunwun lɛ́ɛ. É ma wo ɖe tɔn wɛ a? Nǔ e dusu wɛ fínɛ́ mɛ ɖěbǔ sɔn. Diɔ nǔ wɛ nɔ etɛ, nǔ wɛ nɔ etɛ. Xó lɔ. Nǔ wɛ nǔ wɛ fo xá mɛ jɛ mi mɔ ɖɔ mi ma ɖɔ mi ɖo nu ma mi ko fo xá disi e lo lɔ. Lo mi lɛ wa. Lɛ kɔ adi ɖo mɛ na xo Nestor ɖɔ mi ɖɔ xó. O nǔ wɛ nɔ etɛ. Nǔ wɛ ma mɛ si ya nɔ yi xó gbé a. Disi ɔ́, é ná ko wá húzú kpa nukɔn mǐ mɛ xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ. Un tunwun jɛ mi, un tunwun mi ɖe xó mi nɔ yí wǎn ná. Mi xɔ ná, mi xɔ ná ɖe ɖe. É sa wlɛ nú mi. É sa wlɛ nú mi. Ɖó nǔ wɛ ɖɔ nyɛ tɛ. È ko ɖó azǎn nú mǐ taátagbe. Bó ɖɔ jɛjɛ nyɔ̌nuzǎngbe ɔ́ mǐ ná kpé. Bɔ nyɔ̌nuzǎngbe ɔ́ mǐ jó nǔ wa mǐɖée dó, lobo xo afɔ mǐtɔn ɖo. Jasɛn. Jasɛn kɛ́ɖɛ́ wɛ. Mɛ ɖo xɔ yi ya. Dayi. Mo ɖɔ nɔ ní wa nɔ ɖó tó mi. Mǐ yi dɔ̌n lo é ɔ́, è ɖɔ jlé è kún sɔ́ lɛ́ nǎ ná wɛ lé ajaga dɔ̌n sín kpó jí, bɔ lě ná bló gbɔn è ɖe ɔ́ lé, yě mɛ nyí gǎn lobo kpacɛ nú bɔ̌luxogbɛ́ta ɖo to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ ɔ́, é ná sɔ́ ná è ɖe. Bɔ è blǒ énɛ́ ǎ. Nyɔ̌nuzǎngbe ɔ́, mǐ ɖó nukún káká é nyí tófwé. Axɔ́súzángbe ɔ́, mǐ ɖó nukún káká é nyí tófwé. Blɛ́ ɖo síbígbe égbé din ɔ́, é xwé nya. O nya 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 xo tíin dali wɛ mɛ. Nukún mǐtɔn hɔn li nu. FIFA wɛ lɔ bizɔn din mɛ. É wɛ. É wɛ. FIFA Gianni tɔn. É wɛ. Mi ɖe kpɔ́n Benin Mathurin Desacuy nɛ sɔ́ tlóló bɔ è ka si è bló mɔ̌ xá mi a. Din nɛ̌ mǐ ka ná bló Iris? Kpɔ́n akpɔ́n wlin din élɔ́ jɛ din ɔ́. Ényí è nǎ ɖɔ bɔ̌luxogbɛ́ta, bɔ̌luxogbɛ́tɔ́ 40 kabǐ 25, awɔnlin hɛn ɛ mɔ. É ɖɔ équipe awɔnlin hɛn ɛ mɔ. Mɛ e ɖo yovo tomɛ lɛ́ɛ tɛ dodo. Bó zé championnat, bó zé championnat yětɔn kɛ́ɖɛ́, Enugu Rangers, Enyimba. Mi nɔ bló mɛ we Enyimba sí. Jean-Marie Guéra kpó kpódó Nabil Yarou kpó. Din kpó to lɛ́ɛ bǐ din bɔ to lɛ́ɛ bǐ ɖo vo sa wɛ din ɔ́. FIFA ɔ́, mi bɔ mi jó FIFA dó nú xó ní fó bó. Ah, FIFA dó é ná nyɔ́ dika, é ná nyɔ́ nú mi ǎ. É sì jó FIFA dó ǎ. O gbeta ɖěbǔ e ná zé ná nyí gbeta kɔnɖókpɔ́ mɛ tɔn, é ɖɔ Benɛ́ to kɛ́ ná cí te ǎ. É Sénégal bɛ́ din ɔ́, Benɛ́ to ná ɖɔ, Éthiopie ná ɖɔ bɔ è mǐ ná nɔ kɔnɖókpɔ́ mɛ. É ɖɔ o kɔnɖókpɔ́ mɛ azǎn hwan lɛ́ɛ nɔ sa tɔ ɖe. É ɖɔ mǐ ɖó hɔn o 44. Ganjí. Fédération 44 wɛ ɖo mɛwigbéjí. Mi gbɛ́ din Gianni fɛn ná lɛ́ kɔ wá ɖěvo ǎ mɛ. Ee, o gbeɖé ǎ. Bɛ é tunwun é ɖɔ mǐ nɔ kpɔ́ din bó ɖɔ yovo lɛ́ɛ mi ma zé wá nú mǐ din ǎ, è sɔ́ ná lɛ́ kɔ wá mi gɔ́n ǎ. É vɔ. Yě ɖo coco dó Michel. Alo è ní dɔn bɔ̌lu mǐ ná xo ɔ́, è zɔ́n hwe ɖěvo nu. Nɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖɔ xó din é ɖɔ ɖó yovo ɖé lɛ́ɛ ɔ́, è ɖɔ ní sɛ ɖo din ɔ́, nɔ bɔ̌lu e ná xo mǐ ní xo élɔ́ mɛ tɔn wɛ a? Azɔnví Covid lɛ́ɛ zɔ́n bɔ è sɔ́ ɖó sí. Dɔn è nǎ é sɛ ɔ́, é ná jɛ yovo lɛ́ɛ sín nǔwiwa. Ná gbɔn yɛkan ló dó gbe nú azɔ̌gbɛ́ mǐtɔn è ylɔ́ ɖɔ Ablamu Nyamɛso é. Ɖó é wlán nǔɖé lɛ́ɛ sɛ́ dó bó ɖɔ jlé gbɛ̌ta e nyí FIFA tɔn é ɔ́ ɖo hɔn ɖé lɛ́ɛ yi wɛ kplé kpludó kpludó din bó ɖɔ nɛ̌ é ka ná wa nǔ gbɔn. Mǐ ná tínmɛ yě kpo bó ná ɖɔ yě bó ɖɔ jlé nǔ e wa é ɔ́ nɛ́ ko jɛ nɛ́. Mɛ e ka nyí gbɛtɔ́ bó nyí bɔ̌luxogbɛtɔ́, bɔ è tunwun ɖɔ yědɛɛ ná wá to yětɔn bó ná xo bɔ̌lu ɔ́ é ɔ́, mi hɛn mi ná jó yě dó. Lo ɔ́, jagě ná gbó nú mi ɛnɛ wɛ nɔ tɛ́. Mi ná tunwun ɖɔ yovo ylɔ́ nǔ ɖɔ protocole, bɔ yě ɖésú ná tunwun ɖɔ jlé mí gosín yovo tɔ́ mɛ ɖo akpé yě ɖo jɔmɛhún j'ayǐtɛn ɔ́, tɔ lɔ ɔ́ è nǎ sɔ́ yě ɖó fí è nɔ nɔ, lobo nɔ bɔ è nɔ wlí bǒ nú yě, yovo ylɔ́ ɖɔ mise au vert é. Bɔ è gosín fínɛ́ ná xo bɔ̌lu ɔ́, è gosín fínɛ́ ná byɔ́ jɔmɛhún mɔ ɖidó. È nǎ ná mɛ tí wú ǎ. È nǎ ná mɛ tí wú ǎ. È ka xo famille yětɔn mɛ ǎ. Hanjana kún yǒ Français lɛ́ɛ. Azɔn fí ɖe hun mɛ ɖé ka wú. Émí yě yě gɔ́n wɛ. Dɔn ya. Amɔ zǎngbetɔ́ ɖokpó. A ko dó vaccin ɔ́ a? A dó vaccin ɔ́. É wá wɛ, é ko dó wɛ a? Ɛ din ɔ́, nǔ wa wɛ ka ɖe ɔ́. É congélateur mɛ. Ntɛ́ wú yě ka ɖo énɛ́ ɖɔ dɔ̌n bɔ gbó ka tó ɖo mɛ mɛ wú lɛ́ɛ wú? Bɔ̌lu xixo ɔ́, akwɛ́ wɛ mɔ nyí industrie mɔ zán jangi jangi mɔ akwɛ́ ɖé mɛ. Gannɔ kɛn kloklo nanɔ lɛ́ɛ wɛ. Bɔ yě mɔ ɖɔ mɛ wiwi lɛ́ɛ wɛ nyí agbɔnzɛ́n nú yě. È ka wá gosín mɛ ɔ́, nǔ e yě to, nǔ e yě lin, asyá e jǎ yí, alǒ nǔ e fí yě xwe ɔ́, è kún sɔ́ si yí ó. Clément ná ja bɔ̌lu xo ná xo dó jǐ, bó ná xo bɔ̌lu Cédric Houtodji mɛ vo. Jodel Dossou mɛ vo. Mɛ vo. Bayo mɛ vo. Allevinah mɛ vo. Nǔkɔ abijé mi ya. Gattuso. Valenciennes ja bɔ̌lu xo dó jǐ. Valenciennes sín bɔ̌lu xo gbɛ́ta. Nyɛ tɔn nyɛ ná tunwun. Gattuso. A ɖɔ nǔ ɖe din ɖo dě. É ɖe photo ɔ́ fí e ɖe wɛ nɔ kpɔ́n. É dó glɛnzin ná xɔmɛ lóga. A ɖɔ, a ɖɔ. É ná dima ɖɔ nyɛ tunwun mɛ ɖe. É o jɛ́n ɖɔ ɖe nɛ́ Gabon ví kpódó nyaví ɖe ɔ́ kpó ɖɔ ɖe ayi. Wɛ ɖó télé ayi. Iris Kpɛgán. Ayi fo ce sáré jì. Akɔkpa tó lɛ lo. É ɖo ganjí. Mɛ tɛ́ mi mɔ ɖɔ é ɖɔ xó din é ɔ́, ényí é xo aklúnɔzángbe gan 11 adaɖé mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ mǐ yí gbɛgán Hervé. Éyɛ́ ɔ́, akpodókín gǔsú gɔngɔ lě e nɔ kwín vǎn gbɔn bó nɔ kɛ nǔɖé wú é ɔ́, é wɛ é ɖɔ. É jɛ taátagbe gan 9, gan 6 adaɖé gbadanu tɔn mɛ pɛ́pɛ́ ɔ́, mǐ ná lɛ́ kpɔ́n xó. Idrissa, ganmɛ ɖě ko ɖe mǐ ɔ́, lo ɔ́ din ɔ́, dotɛ́ jí wɛ mǐ ka ná lin xó ɔ́? Ɖó mǐ ná wá fí ɖo din awu jǒnú dó jɛ mì ajɛ mɛ. Mǐ dó gbe nú Marie Zoro gan lɛ́ɛ ɖɔ mì ná gba kún mì. Ganjí. Bó ná dó gbe nú mɛɖaxó sí jɛ xá Rodrigue Aklobo. É wɛ ɖó gbɛ̌ta e ylɔ́ ɖɔ Jaklo é. É ɖo lǐnlɛ́n nú mǐ wɛ. Bó ɖɔ Rodrigue Aklobo, PDG Jaklo Service. É ɖo lǐnlɛ́n wɛ. Ɛ din ɔ́, mǐ ka kpɔ́n élɔ́ lɛ́ɛ din káká din ɔ́, Benɛ́ sín nǔ ɔ́, é ná fó wɛ ná mɛ. Ɖó mɛ lɛ́ɛ, mɛ mǐ ka xɔ byɔ́ din, mɛ yɛ ɖɔ asún. Mǐ ná xa yɛhwe lo ɔ́, é nɔ mɔ jɛ ná nú bɔ mǐ ná xo bɔ̌lu ɔ́, nyɛ jǎwe bɔ̌lu tɔn gbé ǎ. Carlos. É ná nyɔ́ xo. Carlos. Ɖó winnyá ma hu ajotɔ́ ǎ, é nɔ hu mɛ tɔn lɛ́ɛ. Bɔ lo winnyá vɛ winnyá ka wɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ, un wá nǔ mɛ kpɔ́n din ɔ́, bó yi aziza xɔ tlóló fí din ɔ́, do e jɛ ayǐ é wɛ nɔ e hɛn nu. Ɖó nukún ná mɔ nǔ bɔ xomɛ ná jɛ adǎn, é ka hɛn nu. Ɖó gbeɖegbe ná da ayihún ɖěbǔ ǎ. É ná hwín gbɛtɔ́ ɖěbǔ e ylɔ́ bɔ é ná xo bɔ̌lu ɔ́, é ná da ayihún ɖěbǔ xá mǐ xo ɖo Nigeria sín nukɔn ǎ. Lo ɔ́ é ka hɛn nu. É hɛn nu, é ná ɖu ɖ'é jí. Do e jɛ ayǐ é nɛ́ hɛn nu. Do e jɛ ayǐ é nɛ́ hɛn nu. Éo, nǎ byɔ́, nǎ byɔ́ Mawu ɖɔ ní nɔ kpɔ́ xá mǐ. Ɖiɖe é bló gbɔn bɔ David ɖu ɖo Goliath jí. Ɖiɖe é bló gbɔn bɔ Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ gosín Ejípti mɛ, bó zɛ xu vɛvɛ ɔ́, bó byɔ́ mɛ, bɔ Ejípti lɛ́ɛ jɛ ayǐ ɔ́, ní bló gbɔn pɛ́pɛ́pɛ́. Mǐ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖé ǎ. Lo ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ kpódó alɔgɔ́ Yɛsinsɛn tɔn kpó, Mawu tɔn kpó ɔ́, mǐ ná ɖu ɖo ahɔnlin jí. Amen. Alléluia. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, lan kpódó ajinakú gɔnu nɔ xɔ ahun e sun. Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́, mǐ kpódó ba dɔgbó mì bɔ jiɖe mì ɖɔ bɔ̌lu kpligidi lɛ́ɛ ɖe xá ahɔnlin sín to ɔ́ yɔ, é ná nyí ɖó ɖě ján wɛ. É ɖɔ vǐ kún nɔ byɔ́ hwevítɔ́ ɔ́ bɔ é nɔ sɔ́ dan dó alɔ mɛ n'i ó. Gbeɖé ǎ. Nǔɖé jí ɔ́ byɔ́ wɛ mǐ ɖe. Adɔgbó mi nɔ lɔn xɔ́sú ɔ́ ka ná ɖu ɖ'é jí ɔ́, mǐ lɛ́ɛ ná mi bɔ mǐ ná xɔ ahɔnlin ɔ́. Mǐ ná xɔ ahɔnlin ɔ́. Axwa ɖe. Mǐ ná xɔ ahɔnlin ɔ́. Axwa ɖe. Mǐ lɔ ɖo mǐtɔn bló wɛ fí ɔ́ ló. Ganjí. Mǐ lɔ ɖo mǐtɔn bló wɛ. Dako jíjɔ lɛ́ jí fúnɛ. Ganjí. É wá jɛ atán nɔ jɛ kpá. É ɖo mɔ̌ nǔgbó. É yá din è ka ná wɔn mǐ. É o, è ka wɔn mǐ, é ka nyɔ́ ǎ. Jacques Bessan, é é xo bɔ̌lu kpé ná wá fí wɛ có ná byɔ́. Gǎn Jacques Bessan tɔn, xó ɖě ɖo yɛ wú ǎ. É vɔ. É vɔ. Xó ɖě ɖo yɛ wú ǎ. Mɛ ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ dó gǎnhɔnyitɔ́ gbasá lɛ́ɛ bǐ. Bǐ. Bó ɖɔ tó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo xɔmɛ. Xó tó mǐtɔn. Gǎnhɔnyitɔ́ ɔ́ ɖó dó fɔngbe. É ɖó dó fɔngbe. Mǐ ɖó tó e. Mǐ ɖó tó e azǎn ɖě ɖíe bɔ é dó fɔngbe bó ɖɔ jlé. Bó ɖɔ nǔ ɖě retentissant wɛ. Mǐ ɖó fɔngbe ɔ́. É ɖɔ é xo mɛ ɖo fí ɔ́. Ɛ na xo retentissant. Yovó tó mɛ. Ɛ ganjí. É vɔ. É gǎnhɔnyitɔ́ tó jí ka mǐ bɔ dó tɛn mǐ lɛ́ nyɔ xɔ bó ná yi ní fí. Có mǐ ná fó ɔ́, Ligue des champions. Barça ɔ́. Barça, nǔ e jɛ jɛ Barça ɖo wútu mɛ. Barça jɔ Paris Saint-Germain. Ényí mɛ e nɔ nya kpɛ nú Barça é ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́, yě wá nɛ̌nɛ́ hǔn yě tɛ́nkpɔ́n bónú yě gɔ́ kɔ́ nú kwɛ́ tɔn. Ɖó ényí ɖɔ agǔnmakan ɔ́, è fɔ tɛ́ lě jɛ́n wɛ ɔ́, é nɔ lɛ́n nǔ dó nukɔn jɛ́n wɛ. Agǔnmakan wɛ è sɔ́ tɛ́, bó mɔ ɖɔ jlé. Bayern wɛ yě ná kpé. Bayern wɛ ná kpé. É wɛ zɔ́n bɔ yě tɛ́nkpɔ́n bɔ Paris sa wɛ nú yě. 8-2 ɔ́. Ɛ tún ɖɔ Bayern wɛ mi ná kpé. Bó gbó sín dě. Ganjí. Bienvenu Azomana yi gbe nú we ǎ mɛ. É ko yi gbe din. Bienvenu tɔn bla wɛ. Yě mɛ amɔ xójátɔ́ tɛ́ Barça bǐ nɔ jɛ mɛ. Amɔ Rolando Kucka, Prosper Vodjèlko, Ali Yao. Christian Gandjo. Mɛ bǐ. Barça kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Ná gbɔn fínɛ́ dó gbe nú Memo Jesu Yɔnkutɔn. Chef Roland Tamadaho kpódó Vivien Etiɔ kpó. Barça kɛ́ɖɛ́ nɛ́, yě dɛ̌ ɖo nyɔ̌kwín ɖu wɛ din, dó gbe nú mi ɖo sín totalité. Ɛnɛ yovó lɛ́ɛ ka ɖo bɔ̌lu xo wɛ dɔ̌n bɔ è ka ɖo te ma gbɛ. Ɛ o, nǔ bǐ ɔ́ wǎn yíyí wɛ. Akpakpa wɛ nɔ ylɔ́ nǔ élɔ́. Wǎn yíyí nɛ́ a ka kpɔ́n din ɔ́, au quart de finale ɔ́, un ba wěma kpó wěma ce lɛ́ɛ mi fí. Ɛ o, mi hɛn mi ná xa nú sí. Real kpódó. Real ná xo Liverpool. Real Liverpool. Paris ná xo Bayern. Ɛnɛ. Paris kpó Bayern kpó ya. Chelsea. Paris kpó Bayern kpó wɛ sín. Chelsea Porto. Man City, Borussia Dortmund. Ɛnɛ, a xa nǔkɔ gbɔ mɛ ná wú nɛ sɔ ɖɔ mí lɛ́ɛ kún ɖó Barça ma wa ɛ mi. O mɛ ná xɔ nɛ sɔ a ka mɔ nǔ dó gbe wa. Ɛ a, é zán kwɛ́ ta wǔtɔn wɛ mɛ. Do pantalon. Ɛ o nɛ sɔ nɛ a mɛ. Ah, oh, Podence. Podence wɛ. Podence wɛ. Amɔ acokoto aɖé ba yɔ dó bó yi. Bó yi Bakayoko sín nǔ, é wɛ président dó. Batefu. Batefu plutôt. Afɔkpa é dó afɔkpa africain wɛ. Égbé tɔn. Nǎ dó gbe nú mɛ ná xó Rodriguez, é kpa é nyí directeur nú CEG atɔntɔ. É nɔ ɖótó mǐ. Bó ná dó gbe nú é nɔ kpɔ́n mǐ. Nǎ dó gbe nú akɔbatóví lɛ́ɛ bǐ. Bó ná ɖɔ azǎn tántɔn gbe mǐ ná wá kpé ɖo fí. Ná dó gbe nú mɛ ce Agbǒmɛnu lɛ́ɛ bǐ xwíí bó ɖɔ yě ɖɔ jlé ayǐ ná hɔ́n sɔ din ɔ́, Dynamo ɖó bɔ̌lu gɛngɛn ɖokpó xá Énergie ɖo Gbɔ̌yikɔn. Mi tɛ́nkpɔ́n bó nyi ahwan xo bónú mǐ ná nɔ Dynamo ɔ́ gúdo. Un dó gbe nú mɛɖaxó Adrien Montin. Dó gbe nú gbɛ̌ta lɛ́ɛ bǐ. Un dó gbe nú Benɛ́toví súnnu, Benɛ́toví nyɔ̌nu, mɛɖaxó Patɛ́ni Bakpé, a nɔ kpɔ́n mǐ bó ɖo azɔ̌ wa mǐ é ɔ́, é nyí azɔ̌ mǐ ná dó kú nú. Mǐ dó gbe mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ bǐ. Nyí Mawu gbɔɖótɔ́ kpó afɔ mǐdɛɛ tɔn ɖé te ján wɛ nyí ɔ́, mǐ ko ɖi ɖɔ dɔn aklɛ́n lɛ́ɛ nǔkɔ ná tɔ́n, bɔ mǐ wá lɛ́ ná tɔ́n gbe ɔ́, mǐ ná wá fí bó ná ɖó hǎ nú mi ní bó yi zaan ɖé.